Dyma ni de. Nawr, y fideo yma, ni'n mynd i mynd dros sut i creu logo, ond nid mewn Photoshop. Ni'n mynd i creu mewn Adobe Animate. Nawr, chi'n siŵr o fod yn meddwl, wow, nawr, Mr Jones, wow, chi'n creu animeiddiadau mewn Adobe Animate. Chi yn, ond chi hefyd yn gallu creu lluniau a logos yn Adobe Animate, so nawr, fi'n mynd i dangos i sut i wneud e. So, ni'n angen Adobe Rush am nawr, ond yn cadw fe'n agor. So, fi wedi agor Adobe Animate yn barod. So, ni'n mynd i mynd draw a gwasgu Create New. A yn lle creu character animation neu social neu beth bynnag fel, ni'n mynd draw i web a ni'n mynd i gwasgu medium. Dyna maint yw logo ni eisiau bod, mae ddim angen i bod mwy na yna. Hapus. HTML5 canvas, dyna beth ni moyn cael. A wedyn create. So nawr, ni'n cael ein lle i gweithio yno fan hyn. So, be ni'n mynd i wneud? Be ni'n mynd i dechrau off gyda? Chi'n gallu gwneud e yn really syml, cos chi eisiau dangos eich sgiliau creu fan hyn. Chi eisiau dangos bod chi'n gallu creu ased eich hunan. So, fi'n mynd i creu oherwydd sy'n cadw hwnna. Neu, os chi'n dal shift, chi'n gallu cadw y proportions fan yna. Chi'n gallu gweld mae ddim yn stretch yn unrhyw beth fan yna. Os fi ddim, sgwar perffaith. Os fi ddim yn neud e, fi'n gallu neud hwn, fi'n gallu, wait, fel na. Okay? So, fi'n mynd i cadw, dal shift, cael sgwar perffaith fel hwnna. A ni'n mynd i mynd ati. So, os ni'n dewis y selection tool fan hyn, ni'n gallu, os ni'n edrych fan hyn, pan ni'n hofro draw, mae hwn yn mynd i newid, fel na. So, chi'n gallu newid hwn i'ch siap chi. Nawr, yn amlwg, fi yn mynd i creu rhywbeth sydd yn edrych dim byd fel coeden, oherwydd yn amlwg mae project fi yn Caffe Cwm Can Scenic Drive. Os chi heb bod fyna eto, mae fe'n lle lyflu yn Cwm Can. Okay. So, nôl i Adobe Animate. So, fi'n mynd i creu rhywbeth. Fi'n mynd i dechrau eto. So, sgwar bach yn llai. Fel na. Sa'n siŵr os yna hwn llai yna. Selection tool. Trio creu boncyff. Mae hwn ddim yn mynd i gweithio mor dda a ni'n meddwl. Fi'n gwybod. Ond, dim ond enghraifft mae angen bod. Hefyd, so ni'n gallu gwneud rhywbeth fel hwnna. Wedyn, neu os chi'n moyn defnyddio, chi'n gallu defnyddio bottom yma. Chi'n gweld fan hyn. Yr un sy'n fluid brush tool. So, os chi'n mynd nôl i fan hyn, fi'n gallu gwneud coeden absolutely horrible. Ond, mae fe'n siap fi wedi creu. Fi'n mynd i fynd nôl, oherwydd mae i fod yn dig i safon fi oedd yna'n rubbish. Ond, beth fi'n cael, fi di benthyg un o drawing pads o Mr Rose yn stafell fe. Gwasgu ffynna. Right, got it. So nawr, fi'n gallu defnyddio hwn i wneud, beth fi'n moyn wneud yn gyntaf, newid y lliw. Mae coeden yn gwyrdd, ish. Now, os fi'n mynd nôl fan hyn, cursor fi fyna, zoom in, nawr chi'n gallu gweld, ni'n gallu wneud yna, handy. Fi ddim yn fel an. Come on, Mr Jones, come on. Right. So fi'n link o'r un yma, hefyd. Dyna ni. Mae'n fel shrub mwyn yn rhywbeth. So, os fi'n mynd naw i draw fan hyn i free transform tool, a fi'n dewis e gyd, dylse fe fod yn un siap mawr. Felly wedyn, fi nawr yn gallu dewis y paint bucket,
A dyfalwch beth fi'n mynd i wneud gyda hwn. O, mae hwnna'n edrych yn terrible. Oh my god. Ond, dyna ni, ni'n mynd i parhau, ni'n mynd i parhau. Fi'n symud chydig lawr. O, na, hwnna'n rubbish. Cadw fe lle mae fe. Symud i draw fan hyn. Nawr, gyda logo, yn tueddu cael testyn mewn fe. So, fi'n mynd i defnyddio bottom hwnna, sef testyn. Dyna beth mae'n sefyll am. A fi'n mynd i mynd o fan hyn. A fi'n mynd i roi caffe, cwmpan, scenic, drive. Fi'n zoom mas. Mae fe bach yn masif fyna, ond felly ni'n gallu gwneud Control A a lleihau fe. Just mynd drive yn hyn. Fel yna. Newid y size, newid y maint, bod yn llai, a chi'n gallu gweld mae fe'n dechrau mynd yn llai. Nawr, chi'n gallu newid y ffont i bod beth bynnag chi'n moyn, beth bynnag sy'n mynd i ffito mewn gyda rai chi. Very cyber, very cyber. So, os fi'n dewis hwn, fi'n mynd i fallai wneud y bach yn fwy, fi'n teimlo. Bach yn fwy. Lovely. Nawr, beth sydd ar goll ar hwn yw, chi'n gallu torri hwn i ddarnau. Os chi'n gwneud right click arno fe, chi'n gwneud break apart fyna. Chi'n gwasgu break apart, mae fe'n torri lan pob llythyren yn y bocs wahanol. So, dim rhaid i chi wneud un wrth un. So, nawr, gallech chi symud nhw yn agos at ei gilydd. Dewis y dau nhw. Fwy agos at yr A i dot. Fwy agos at yr Fwy agos at y D. A wedyn gallwn ni wneud y D bach yn fwy hefyd. Wedyn. He says. Whoops. No. Wedyn fi gallu wneud e bach yn fwy. Ond, yn amlwg, chi'n mynd i gallu wneud hwn lot well na fi. Lot well na fi. So, os fi'n mynd i symud rein o gwmpas, fi'n mynd i symud hwn draw fan hyn. Hwn yn mynd i bod bach yn fwy. C. Masif. C. Enfawr. Wel, mae hwnna'n edrych yn really rubbish. Ond, i gymaru gyda rai chi, mae'n mynd i bod yn definitely really rubbish. Now, ni angen siarp o gwmpasau just i roi popeth at gilydd fi'n teimlo. Os ni'n gwasgu yr oval tool fan hyn, fi'n mynd i roi cilch o gwmpasau. Ie, mae hwnna'n cuddio popeth, dyna be fi'n moyn. Nid dyna be fi'n moyn. So, os fi'n gwasgu ar hwn, fi'n mynd i wneud yr opacity bach yn well. A mae Miss Jones wedi anghofio wneud rhywbeth. So fi'n mynd i wneud undo. Nôl fyna. Beth fi angen wneud yw creu layer newydd. Lawr fan hyn. Yw bottom yma. Fi'n llusgo hwn draw fan hyn. A fi'n wneud siwr bod fi arno hwnna. Wedyn fi'n gallu wneud cilch yn y cefndir. Fi'n mynd i dewis y lliw wahanol yn gyntaf hefyd. Rhywbeth fel rhywbeth oren. Gan i weld. Dyna ni. Dyna sut mae'n gweithio. Fi'n gwybod be fi'n neud, honest. So dyna ni. Dyna be ni'n neud fyna. A dyna yw ein logo ni. So gallwn ni nawr mynd allan a yn gyntaf safio hwn. So fi'n mynd save as. Fi'n mynd mewn i ein folder ni. So ni'n mynd mewn i fan hyn. Ni'n mynd mewn i, sy'n gallu gweld, seriau digidol. Aml gyfrwng. Mae hwn yn mynd mewn i dyfalwch. Lluniau. So fi yn mynd i safio hwn. Fi'n mynd roi enw iddo fe. So logo. Caffe. Cwmcan. So fi'n gadael yna fanna. A wedyn gwasgu save.
Wedi safio. Nawr ni'n gallu allforio fe. So, mynd lawr i export, export image, a mae dod lan gyda hwn. Ni'n gallu gweld y holl beth, ond mae'n cefndir gwyn. So, ni angen cael gwared o hwn, sef, ni'n mynd lan i preset, lle mae'n name fan hyn, ni'n mynd scroll lawr i lle mae fe'n dweud PNG 24, a dyna ni. Dim cefndir o gwbl nawr. A perffaith, save. A mae wedi rhoi ni yn y folder ni moyn, sef aml gyfrwng lluniau, a ni moyn, os fi'n gweud logo, cafe, cwmcan, fi'n digon apus gyda hwnna. Gwasgu save. A nawr, nid yw'n hwnna. A nawr, sgwyn arall gweld, lluniau, logo. Hyfryd.